Ikaw ang pangatloy, composer Andrew Bru Fuentes. Lyricist Paris Christian Rocco. Arranger Renix Talumoy. Interpreter Neil Andre Habido. Ikaw ang pangatloy is finalist number 2. Of course, ang nakatagang masibang ang mga ikaduhang awit, ikaw ang pangatloy. Our next song for the Young Songwriters category, composer and lyricist Carl Franz Otida, ang interpreter si Eddie Hapono sa kantang Sugdanta. Ang ika-4, awit na nagluhan, Payag, composer, Alfred Estricho. Siya sa ang lyricist, arranger, Rhea Amanda, o ang interpreter mismo si Alfred Estricho. Ang Batalong Sukuanon, composed by Nicholas Vernon Ikot, lyricist Jennifer Melonia Ikot, and in turn